الحمد لله. الحمد لله الذي تفرد بالدوام والبقاء، وكتب على أهل الدنيا الفناء، وجعلها دار امتحان وابتلاء. أحمد ربي وأشكره وهو أهل للحمد والثناء، وأشكره تعالى في حال السراء والضراء، وأشهد أن لا إله إلا الله تعالى عن الأنداد والشركاء، وتنزه عن مشابهة الأمثال والنظراء، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله سيد الأنبياء، صلى الله عليه وعلى أزواجه وأصحابه الأتقياء والتابعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم النداء. أما بعد، فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Xora terenganda nan cukuɲi lew, yigu, yaxaru, lemunu, xirisu, sere dallanto, sere kurumbo, sittingol ɲaŋano. Terengandana, hari be ganta sittinga, anga terenkene, o da be su kuɲi tanto gonda ɲamunda ŋali hala. Lenkona alxamisa ɲani. Banan xason karago ɲani, hijiriya nga 1442. Honne si sinen kara, o xa sinen xasu daga ye ɲani, silamaxun cinen xon. A ga gemu tibabunun cine, sinen xasu ɲerundin karago 2021. O ga taxu 20, astafur, o ga taxu kesiyonu 10 jabinden kamma, lenki xallon ni 10. Lenki haqiqatan, ndo fatawa bagandi yimmi ma ɲi lew. Ko be ga ɲi ngana fatawa bagandi lenki, a ga xempe fatawanu 10 xayi. Mpay xibare kebe konno kundu, fatawanu ku joppandiran kane. Masha Allah, la quwwata illa billahi. Ken ɲa ɲa sabunga. Lenki fatawa kena mbugu yimme. Allah da ya ɲa sabunga. Ken ga na ga he tama ɲi maxa lenki xa keta. Bos hingana ɲa batte be da ko ken batte ya di, giyan na ken batte ya di. Yon xar da sini gadi nan kusa ken bane kota. Lemunu kuna ken ɲankandi. Kusa kesiyonu 10 jaben ca. Ken ɲa gani ke asda be ga ɲa, ke kalle be ga ɲa malinga. Nda ta ga ɲa kota be. Xa xibaren kiɲo kuy daruwa. Jombo xumaren na. O axi ɲanda kono da do remme Abdullahi Jabi. A ga Faransi taxen noxondi. I de be ɲani selenke ɲi. Nanti o axi Bakari Kamara. Nda yigo ke tu de. Xa baka jombo xumaren na. Hadi kagu ɲaxaren di remu ɲanda ga vacances nga Fati yanga ɲa. Abdullahi Jabi ti ke yaxare. A da xalisin kini ya 4000 euros. A ga da xanu inde ga hijunga, yerumme, ma yeru ɲan, yeru, Allah ma kitay. A ti xo irigi na daga, corona watte, irigi ga gani gadi, Allah ma kitay. A ta ga ɲa kundu geta, sigilli vacances nga kara, i di remmu. Abdoulaye Jabi ti madi marsi ke danginte ke yani kundu, i ga daga i kandi, i ma ɲino. I da kagu ɲigo ke a ɲino, Bakari Kaba, i da xalisin kondi, i da ra kitandi. Bakari Kamara fifi katanga. Hi kodana ngitere axi. Kona kini Allah. Adi rem, i yakkundi rem mun naxatina ngiri vacances nga nali. Na ɲan kaba ma kona woto ŋutu. I ga tengene katti na ngiri xayi. Na woto ŋutu i ga tengene katti bange. A sanki yo ba wa situnun kamma. I ga mundana ji ŋuran kille be ga sakkana ji ke kutu. Ponŋe be ga no ma sala be ga no. I ti normalement oton danginiya mene. La dandi otonu danginiya. Kalla ga na di serenga ta ko habeli a to xadiya. I kungari a di yakkendi yire mun naxati do i soferi. I garo ji ke di ponŋen kamma, jin panka, jin do fankan kusari, a da woto ɲerendi jin kamma. A ken do soferin kisi. Xa kagu ɲaxare ke sirhi yaxare ɲani. Ken fati. Lemmu ku naxati, i su toxo ken batte. O da Allah ɲaga tunkaxundi subhanahu wa ta'ala. Ke kallam, ke karamoxo a tu soyi, Allah ga yingini. I ɲa seydun purunga. Sere be ga kara jinde hadisun tabati, seydun pure ɲana kamanga. O da Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, o duwa mare na jomboxu damma dammanda, o duwa mare na yimmenda yimmenda. Nan duwa jomboxu yimmenda yimmenda. Nan duwa Mali yimmenda yimmenda. Nan duwa spécialement Bakari Kamara di xabilanda. Nan duwa Bakari Kamara gani kunda be di Faransi a taxalle monda. Arna hinna yaqqenda re mon. Dana sawuranne honnirangane. فالله يغفر لهم، فالله يرحمهم، ما دام في بلاده آمين بالدار. Yaxo ko men na bite ɲaare Cheikh. An ke nda n goro magu Faransi xa warni salli kara, ho ma ɲi ma kalle Alla golle ɲa no, a raga Alla ye. فالله يغفر لهم، فالله يرحمهم، ما دام في بلادهم أمين بالدعوى. Silla may dangalle. ويرزق الأهل صبرا بعدهم أبدا. ويلهم الكل صبرا بعدهم أبدا. ويرزق الأهل صبرا بعدهم أبدا. ويرزق الأهل كلا حسن منقلب. Alla hinne Bakari Kamara ka gu ɲaxare ŋa siri yaxare andira munga. شأن المنية, silla may dangan bayre. شأن المنية شأن للورى عمما، ما حيلة للورى في الموت من هرب. Arni tuma kandoro nani wa ɲangira kummen no wolle. Ayna, silla ɲimme Fatiha le Cheikh. أين أبو البشر مات قبل من أجله؟ أين الرسول النبي والرسل وأصحابه؟ مستفعل فاعل، مستفعل فاعل، مستفعل فاعل، مستفعل فاعل. Alla hinne silla ɲimme. توفي الشيخ تفسد عام قد ولد في دشاش الرام جل عاقل حاسب. Ho be ga den paten tallan kay ŋa ki axi yaqqe ke dare muku fati wo. Hinu dantanto. Ho hana ko a ga ɲa kalli junte. Hanken nan ko range Faransi xa ɲaxalinto. Xa da ga bi ay tunu xa warni salli kara ho ho ma ga ni kalle. Ke a ga ɲa kalli junte ŋa. Di baten gari ŋa boro. Wa thaniya. Hado fillandi kagu ɲaxare ke do lemmu ku sunan kara dingira bahane. Ke yani gandin xirisu ŋa nda do ŋene seren dan koren cullo. O, yani uru ho bane noxo ma ko na jaragini. O nta jaragini beray. Naro kuro hallanko ɲaara. Yaquba ti lemmunda, xa ga na daga Misira, xa su maxa ro dome debendi dome i ga to xa ga hayini. Xo a ga ɲa kalli junte ŋa a din cunon. Yaqqen do lemmen cunan padi sigira ga bane a din cunon. Sabu sikkandi de ga dilla ga intallan cunondi, sere ɲaqqen da lemmulla fati dingira bane, xa na ɲimme ke ɲaxentiya, xo Bakari yaxen ga ni kuyi ga ni fati na di soferi. Wa rabi'an, sabu naxatandi be ga di in coro mele ga na talla ɲonkonin tallan cunondi, xo kene karamoxon dambe jinkalle. Wa khamisa, sabu karagandi be ga daga ni laga ni tallan cunondi, lemunu ku ga tugun nan kara. Faransi de men ganta tampiyetu moxo be. Ken nan lo jindi. Xiwari janna, inshallah. Ɲa seri mburonŋa Bakari. Allah ndi kinanga, Allah ndi oton. Anni toxo Allah maxa majuru taringa. Qada'ullahi wa, majuru ana ki xabagandire Bakari. Qada'ullahi wal qadari. Fasallim wa ya, qada'ullahi wal qadari. فسلم وارض يا ذا البر، وكل الناس مادية، ويقف الأول الآخر، ولو ترك البلا أحدا، فما للرسل قد غبروا، وفي موت النبي لنا عزاء فيه مستبر. وفي موت النبي لنا عزاء فيه مستبر. مفاعلة، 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 فلا مفاعلة. هي الدنيا تقلبنا فلا تبقي ولا تذر. فهذا هده مرض وهذا هده الكبر. إذا حل القضاء فلا يرده حذر. مفاعلة، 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 مفاعلة. فهذا حكم خالقنا فسلم وارض يا ظفر. السؤال الأول. Ke su hana be gari a yaxare a ti wuyunga tan na dero sino ɲere. I kina fati. Sere su gan xawa ni yaxi, ni sagandi, i kina xabila ke, da simatu kun xa su fati. Inta munda inda ga yaxi xabila tana, sakka lenŋatunte ɲa hayi maxa, i ga taxuna yimmen. I ga na toxo kundi i ga ma yaxi, junubu ɲani ba? Aljawab, o na ti axi yaxare ndangani jaabe ŋa, رحم الله زوجك برحمته الواسعة وجميع موتانا. Arna hinnan kine. Ti Alla hinne yuruwante, a do silami horenco lew. An ta junubu kita. Arna sahaɲa lemme ke da. Na kina sirene o nda nda ga na n kilunga yaxun kamma. Gella nga wa yaxi duran ba sun tanga de. Madama nga ma Alla kuta. Yaxare kine ga na fati. A ga tu nanti ga ma sajanta fo toroniya. Khalas. Junubun tanga nan da ma yaxi. Hari sere be ga na i go ba yaxare ga na yaxun toxono. A ga tu nanti tanganten ni inta Alla xo sede barni. O tini ya ta yaxu ke fasangunte i, yaxun cire ɲana na lemmun kita. Yaxun fasangunta xu ɲanda hiri ta xa junubun day. Si hemar yaxare be ga daga tanna ga tiru sino ɲeri. An ga tu bite bogan kindi. An ga ba yaxi. Fo fonte. An ga na yaxi xa, a ya siren. Wa su'alu thani, ke yani ke su wa hillandinga. I yaxare ɲana tire muɲanda i gollondi kompendi luwaye. Are muɲana munde daga Angleterre. I xusa yigo yigo wutu. Na ro i kompendi, kompe ganta ke maxa, ke na wuyi a kompe ke di. A na luwayen tuga i remmu kuwa. Lemmu ku daga londo. I go ke bara luwayen tugana. I gari keta i da xaduna bagandi kompendi. Sere ga ro ɲini sakawandi kompendi anta luwaye tugana. Fashtaka bihim inda shurta. I ga lahina i ga parnanti o bagandini kompen noxondi. A dagi pilante police. Nanti i ɲi ku kompe ɲa di, i tina luwaye ya tuga, a ga mpuno kompe ke luwaye ŋa. Ŋa du France kompe ke luwaye ntu inde ɲani, le tan kallu lo, asile min kallu, i tu indo ɲani. Le tan ga da kini ku ŋa privé, a kenti police dangani, kudi ke tugandi fo ay, a ga mpuno ke ŋa. Awa i do kite ɲa haybe. Yaxare ke tu Alla ga tu, i da luwaye laga, xiro do demanden do hinne ɲa. An da wari. A ga kare dangani kebe, a ga yille dangani kebe. I da daxa ke damma, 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 ncu ɲaga ayigu manda yaxari, manda lemina, manda xiri simma, duwanŋe. I di remmu ŋa baka ke hedi moxo be, Alla ga tu, i ro ti demande ɲa hinne, hara ga na ɲi, a ga ɲi luwayen tagana. Xa i ro ti demande ɲa. Al jawab, o na ti axi yaxar nanga jabi, nas'alullaha an yunajjiyakum mimma takhafun. O da Alla ɲaga an da lemmu xa ga kanna hohoy ke xibaare di arna ga kise. Xibaare be ga xa kamma ke xibaare a jote arna bo ga xa kamma, innahu sami'un qarib. Wa thaniya. Nga hillandi be ko mi xulun xullaxu kamma, sere billa ga kompe kinni sere yi nanti n kompe mbay ladu luwaye ŋa, a moxontu de, a korosi de. I go ɲuna i France, i patron na kompe kiniya, i yaxuntano, a na ko sime ɲangani yaxe ladu. An ga na ni kompe kinni sere yi, luwasi, luwaye, a korosi de. Parce que limaza, kompe gumu kuna ɲatu, a ɲa toxoni maxa. Ke ga bara tugana sasa, le tangana giri, inta ken tuwo, a toxonti maxa kajinde wa, i na ɲatu. A do, nta tu, est-ce que luwa ŋa duŋene ke moxo yimme hina ba? Ke ya ni ŋa tan kama na attention, an bila kompe kinni sere yi. An ga na da gemu siri bure ŋa kendi, an bayini misinan bi sirende ya. Ma luwa ke wa duŋene ke yimme hina nta tu. Surtout xadan ke sere haga da sehe ke be ko polisi, nanti xada haqqe ya ragi ke yi, ken nan bono kompe ke tuga do, ken ga na daga saha, amma xa daga problème ke ɲan kama. An billa ga kompe kinni sere yi luwaye ŋa, a korosi ya de, a korosi ya de. O nta ki sire di. An ke na hinne goyi, a na problème lidi. An na hinne goyi, saxuranta maxa, an na kahangan kompe ŋa, an na ɲaxe, a na daga ɲaxe mun. Kontan xana ken ka hallu. Igo, yaxare di kine gane, aha. Xa i gu duron ka handa ɲaxe ŋa. Kuncu ɲa, kuncu happiya, o bile ke noxon. Wa su'alu thalith, ke su wo sikkandi ɲaana, zawwajaha waliduha rajulan min qabilatihi. A ti habandi yaxindi sere goy i me qabila ke noxo. Alla wa tu inte go ke munda. Xa kuna i kanu i habay, a do qabila ke moxon da i yaxay. Lemmun li na xa yimme, xa inta i go munda harandanke. I go ki xa yimme tuxana ndindi munda. Lemmun li dana. I na kuɲa xilli warjaxanta lemmu. Xa harandanke lenki hay go maxa, i na i gon kaccen. Hay xumbane i ranta i go limun dabarini. A ga na har yaxun mundi ya i ranta du kinna i ranta xayena da. Hari kahumande ga na mundiya inta du xayena da. I da hay kunduwan. I ga di n cuge ke mugu nga tini sere be ga na tewu yere ni kina toro kalle ŋarini, kalle ŋa na ri hinu na bange. Ke andi kanu. I ga tino tirindi. Al jawab. O na ti Jaabe ŋa, a ri na hinna n paaba yi. Banti an paaba, yella an paaba ga birantaxundi yani. Ken da koy a fatiya. A ri na yan paaba, a na saxi noxondi. O faane ŋa hilali be konno, إن كان الأمر كما ذكرت. An ga da hini ko moxo be gelli kundu ɲaganani, kartu ŋa siki an ke matara de. Est-ce que an ke matara de? En ke ma xawra me kamma de. An da sinan paxa ke me ko, mugu da yemene, nga ma saha. Matu baji 20 ro sino segi ya ba. 20 ro sino segi an ga yigo maxanta munda, an da re mun cara. An ke na kuri mutele min na keta. Lemunu xoro, an da noxon cu konko, an da kulle ŋu tengene katta minna. An be muɲini kapaya de. Madama ga ma ŋara, a ke mati da ŋara. Xo nga di ma konno soronta moxo. Ye gonda key ay megarat nanti yaxenti munda. A ho tumal ni likke ɲay. Xa soronta moxo. Igun nan xoto me jara biye katta yaxaru. An da famu de. An ken bay muɲiniya, an nan cabari. Masha Allah, wala quwwata illa billahi. Katta Allah billahi ga moxo be ɲana. Maxa daga an duro hitana de. Allah munga daga nala same. Yaxare le munga hati gari bane ta. Ya samay duro. Xallar yaxaren kuwata. Yaxaren gabe, gabe, gabe ɲaɲa ga toxo yaxu ŋa lemmu. Allah sabu saga lemmu ku. An di tengene minna, an di tengene minna. Mari yaxarun ga ci ɲuxul lemmu mpani ntanu ŋa. Ya hedo lemmu ku. Nke ke nga ŋara ni kebe. Muɲi. An nan cabari. Hara gana yanganta munda. An dara de. Uccen dalla lemmulli. Gada xanu Allah nta moxo yogo ɲana xona kitten laga xan daga yala de bendi xawa xo ngati nati ndi ɲugo xate ɲa haga daga honne yala. Hari xara ganta ken dangani yimme de. A haqqen kine. Ay gantan coro. Ay ramu wanki. A kompen parandi. Masha Allah, wala quwwata illa billahi. A gana mundu sawranga maxa bara. A gana mundu sawranga maxa bara. Himbenu gara wande manan nan katu muɲini ke kamma ngara ko nanda moxo be ho hana ucce ke dallaye. Hillandi an lemmu ku. Sikkandi an da ku tengene min. Naxatandi Allah be gara saha ɲanganda. Karagandi an tatu, masha Allah, wala quwwata, an ga no ke gana boxe bakkame. An tatu an kamma ga daga yaxi i goyi, ken ɲi go xa ganta an kamunda. Tummundi, nan toxo an ga kaccenga. A gana mundi a ko an gana bara, an na junubun kittabe. Junubu ke kanne an gana simmai, an wona ndangani. Gana simme kuy bane ta, masha Allah, wala quwwata illa billah. Allah wande mana, an na katu muɲini, an na yigon pakken kine. Ɲerundi, an genda nge ali hala, toro yogo wa yaxarun kamma, ay, toro yogo wa yaxaru yogo kamma, a ga mpuna an genda nge. Donc, kota an genda nge, wa su'alu rabi. Kesu naxatandi ɲa hay kanati fi gabo ma zawjiha, wa baynahuma arba'atu awlad. A ti ni gabo ha, i di kina lemmu naxati wi dana. Yaxare ke kusa wati. A ga wati kine ke da bagande a dire muku naxati nan talli jare Afrique. Yaxare mo gari jare Afrique ta kine daga tigi holle me gori. A ga rondi yaxare ke me kompe ɲa ri na lotay. Ke yaxare mbane wa Afrique ari jare. Jarande ke noxondi de, kinen paga da yaxare ɲa mundu na ro a kompende. An na ti, kinen da karita. Allah ga da saha ɲa yaxaren dangani jare ŋa i da faren xey kinen coro. Sasa ki xare a ga yaqqe ŋa alhamdulillah gacce ma Allah wari. A saha awa munda i ɲilla kati kompe ŋa gabo. He i tan deri ŋa hinare kombo duro ndere. Gongama ala hala. A xen pandi kiya. Il faut a na muɲini hari kata sino hilli. Ken noxo di na tagandi. Ken bire ke ta na katu rini. Yaxare ke haga toxo Afrique sino hilli. A ma daga. Mati sine da ho am. I go ke wa naxa hana, tele ho ŋa rini. Xa yaxare ke kenti mi ga ndaga tan, mi ga ndaga tan. Kota yogo ma ga diga muren konno kine ke da. Yaxare ke mata ma ke baga. Ke ɲa gani yaxun nan boko. I hay ke ɲa la sabendi de, i ga ti na sagundo wure aljawab. O na ti jaabe ŋa, زاد الله المرأة، أي هذه المرأة، شفاء وصحة وعافية. إن ذلك هو المهم. Ar na saha jidi yaxare ke maxa, na sagidu maxa, na ɲaxa kan xo ma ɲon xoxone. Ke ɲa ŋoto hoho hina. Ɲille katin kompe ŋa ba, nkinara ɲa kundu ba, ar na saha ɲa ŋanda kati nan caga moxondi kati. Ando hoho gani silami, i do watte ŋa sikki wa faniya. Ŋa hillandi be konnanda, an ga da hinun ko maxa gana i ga ɲa kunduwa, an kina golle magemu. Kena ho tallan kappa yaxaren toranŋa. Kena ho kappa yaxaren ŋattenŋa. An ga gu ɲaxaren caxunte watten texenda ma hari selle. An do ho mundan da ka hayi. Ken ga ni ɲaana ɲini wuccen ga na la to wuccen dalla. Kuye guru me ga tanda, an ta hayi ba, an na ɲaxi ba. Alla kitu kundo ay ke, i dan ke watte jila sama buru. Yaxi maxi dugu, ay mena ko sanxande ŋa. Ken ke ŋa fo hamini. Xa bugutangen digi wodi. Ken maxa gara wan kusa be garo a kompe ke imme di, a kara halle golle. Allahu akbar. Ya xulla bakati ke ya. Yogo sonin kara, ya xulla bakati ke. Sere ngara hari yaxare mundu, d'accord. Xa maxa ro a ɲaxarin banan kompen. Gube, ɲenge, wase ɲenge. Xa manga mungu ro a ɲaxarin banan ma toxo. Nan da ɲaxarin banan, nan ke ga bakati, amma toxo mungu da ya. An ga du ken ke dangi gube, andi ɲenge ni. Golle ke ma ke mute. Ama gemu wallew. Ke hindan bena ho tallan kappa. Yaxarin pamminda xammine. Hana ho tallan kappa watte ke ya. Ama xawa yaxare ke nanti forcé ke ken cagene katti kompe ɲa. Xo an ga ti yaxare ke mali karta ta ta ta. Nanti mi gandaga. Walla na hiburen koy go keda. Nanti mi gandaga. Nge maxa yaxare ke gana. Nge maxa ken bayo yagu ma kundu. Hari ate nenga ke mukku nanti yaxare ke ti. Il faut que mi galliya. An ga na daga sasa te ni ga kombe no. An ga daga. Na baga sunu maga ni kiripu kan kanu ne. Ke ɲa gunten. Te ante ne bay sinya ki ne damuna. Ay na ga katta tata milli. Ama jare ga manga na diga mure ko. Ngeke ngenge ha. Milla qisa go ko milli ngu ko. Nde mun dana yaxu bagandi. Ardo taga mas kita alila. Amma haga na saharen jo ko nanda. Amma da saharen jo ko nanda ngani na ɲa mallew. A da yaxare lan, an kelli jare, a da yaxare mundan palle, a da ran kompen noxondi, an celle, an tanga dagana, an xawa heri xara ni ma ɲo ɲa, ni ma ɲo loran mundu, a na daga an caga an kompen ni xa gati, ay manni lugu sino hilli, a saharen cu hayi, amma digame ke ay, yaxun nan bu. Alla na holla xetananŋo. Alla horomanan xoore ɲeni, a baraken xoore. A girranga be, a rawa gilliti kara be, alay masha Allah wala quwwata illa billah, kara be an ken ganta hara simana imme lew. Xam pasa ŋunta manganti kata tatandelleya. Yaxara xo moxon na ke ɲagunte ɲani wo. I go ndude, karta tata xadi ɲaxe ko inda daga, o sire ɲaxe nga na sute, ay men daga dai. Ke gille wa ɲana, o kuy, o nda ko na gara ken ko. O kuy guda xanta moxon. An kilun coxo Alla di, an kin ŋa tamma baran kinayi. Amma roxo, amma gaja, a yan da ŋara. Yaxare wo yaxare an kina ga na ŋara, nan maxa ŋa nan ŋara. An maxa an pawja, an maxa koma xo ngirndanŋa. An kittun coxo Alla noxondi jalla wa ala. An na simmeno baytan ka xa songane ma mungu baytan ka nunga. Lemme ganta zebe maxodi an ga mannen na kinalla. Kine ganta zebe maxodi an ga mannen nanti Allah. Nke taganna nanni Allah, nke kamannen ɲani Allah. Jabbar wayra. An xa taganna nanni Allah, an kamannen ɲani Allah. Fa'ilatun, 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 fa'ilatun. Duniya noxon bakkanni hammi, xo ku semmeranni Allah, Jabbar wayno. Duniya noxon bakkanni jote, xo ku tugeranni Allah. Nke noxon bakkanni hammi, xinge semmeranni Allah. An xa noxon bakkanni jote, xo su tugeranni Allah. Nke ti Allah, an xa ti Allah, o su ti Allah, e ke Allah. Maxa baytan galle. Kittu usila be baliya min wara'i shammiya. Wa azura sijna lawla hakimul Iskandariya. Fa'ilatun, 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 fa'ilatun. Munaki hagara yara nalle. Nda hara ken dan kulu mew. So ngoro tanu an gawde yummu. O gana ɲaxali noxondi mulan ga na daga duriti. An tamma xon. An na daga hakati nge ko nge ko. Allah wi ngela, Allah ga mande. Illa Allah ga nan golon ta kan men. Wa su'alul khamis. Ke su karagande ɲa heke.